Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke asizuba mde kakhulu, sizawuthetha nje malunga neeplayers ezimbini, uMabasa bekade striker apha seqela leOrlando Pirates kunye ke nale nkwenkwenyana ke yakwayaya Sithole ibiyi-midfielder phaa kuBafana Bafana. Ngomlomo ke lo ophuma phaa kwi-legend eqela leKaizer Chiefs uSithepo Masilela esitsho sithi Kaizer Chiefs umele uba ke ikhawuleze zisayine phaa uMabasa kunye ke noYaya Sithole ukwenza into yokuba nikwazi ukulwa kule sizini izayo, ikwazi ukulwa ke neqela leOrlando Pirates kunye ke neqela leMamelodi Sundowns kule sizini izawuqala. Watsho ke sithi ke uMabasa ubhetele kakhulu kunezitrike eziphaa kwiqela leKaizer Chiefs. Watsho ke esithi ke uSithepo Masilela akazijongela ngaphantsi okanye akazi-undermine ke ii-players eziphaa ngaphakathi, kodwa uMabasa kwicala lokufaka amanqaku ungaphezulu ungentla kweza strikers zeqela ke leKaizer Chiefs. Uthi futhi ke naku-Orlando Pirates nguyena befaka amanqaku kakhulu phaa uMabasa. Ukuhamba kukaMabasa kothuse umntu wonke ke phaa kwi-Orlando Pirates, ngoba akho mntu ebengayicinga into yokubana uMabasa angakhutshwa phaa kwiqela ke leOrlando Pirates. Ndibone ke nathi sazibuza imibuzo, ngoba uMabasa sistriker besikora kakhulu siwuchana yomnatha, kodwa yafika into ethi umqeqeshi nomqeqeshi unabantu bakhe, ngoba izistrikers eziphaa kwiOrlando Pirates zingaphantsi komgangatho kuMabasa. Xa sesithetha ngokufaka amanqaku akho nesinye esifikayo phaa kuMabasa, kodwa uMabasa nguyena uye wakhutshwa ngumqeqeshi ke weqela leOrlando Pirates. Iya kulaa nto ithi ke umqeqeshi nomqeqeshi unabantu bakhe. Watsho sithi ke futhi ke mayibaleke iKaizer Chiefs ithathu uSithole imsebenzise kulaa midfielder yeKaizer Chiefs. uSithole naye iqela belidlalela phaa ePortugal liye larelegatwa, akanatimu umfana omdala, uyabuya uze eMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ke mayimthathe ke uYaya Sithole imsebenzise. Zingcebiso ke ezo ke eziphuma phaa ke kule ndodanyana ke inguSithepo Masilela. Khumbula kaloku mphulaphula into yokubana iKaizer Chiefs ayikamemezeli kwanto ethi sayine lizothi ga ngoku isenguThabo Molesane kunye noRonaldo Lina lo ngugolkeeper kuphela. Ayikamemezeli kwanto uzothi ga ngoku, akho mntu waziyo ke into yokubana ayizubiza uMabasa kwiveki ezayo, ingazubiza mhlawumbi oYaya Sithole kwiveki ezizayo, akho mntu waziyo. Kodwa ziingcebiso ebeziphuma phaa kule nkwenkwenyana ke yakwaSithepo Masilela sithi iKaizer Chiefs mayenze sure into yokubana ke aba badlali babini iyabasayina phaa ngaphakathi. Amehlo ke baphulaphuli ke ajonge phezulu kwiKaizer Chiefs okubana ke kwiveki ezayo izawumemezela abapho badlali, ngoba enyanisweni ayikasayini iKaizer Chiefs, yiyo yodwa ke engakasayini zothi ga ngoku. Mhlawumbi ke akho mntu waziyo iyawumthatha uMabasa, ngoba nam ndiyaqiniseka ndiyakholelwa phaa kuMabasa into yokubana ke angayimpendulo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngakumbi phaa ezitrayikeni zeqela ke leKaizer Chiefs. Andikho sure ncam ke ngoYaya Sithole apha ke kwiKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.